sin siemv fingx. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv, ziex nyungc hnoi. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo zuqc nzauh nyei ziangh hoc maiv haih zorqv. Mv baac zien orn la'kuqv yiem Ziouv daaih. Mbuo maaih Ziouv tengx bun buangh nyei gauh hei. Kungx Yesu haih tengx jiex nzauh. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zuiz morv linh mbuo, mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mienh ginv borqv mbuo, mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Baamh gen caux lungh ndiev maaih ziex nyungc-nyungc, hnangv zuqc mienh zuqc mienh nduov jienv mbuo. Mbuo bangc kaux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, kungx Ziouv bun mbuo haih hingh jiex. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Baamh mienh caux baamh gen nduov mbuo buangh Ziouv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Yesu. Baamh gen haih bun camv baac nyei njien-youh, kungx Yesu haih bun baengh orn. Mbuo nyei hnamv haih ndortv leiz gox Tin-Hungh, oix zuqc zunc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh, zuov taux mbuo duqv buatc Ziouv hmien doic mienh. Oix zuqc sienx dingc Ziouv Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh liouh ziangh weic njoux yie, yie nyei Ziouv bungx nqoi yie. Ninh ganh aengx daaih weic bun yie duqv ziangh. Ziouv nyei en gengh hoc haic, Ziouv nyei hnamv gengh jangx haic. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv buangh nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux zuqc hingh jiex daaih nyei qaqv, bun yie biaux ndutv daaih nyei qaqv, yie duqv hingh jiex baamh gen. Ziouv aac, meih nyei mbuox puix duqv yie taaih. Meih se yiem hmuangx jiex wuov dauh, daaih liuz aengx hnangv wuov dauh Ziouv. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaiv. Yie zuqc jangx laangz kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv buangh nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv zoux jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, ei Zaangc Diex zoux ziangh gong-mienh. Ziouv zoux hungh gunv maanc mienh. Baaux Aa^le^lu^yaa ceng Njoux Ziouv, Yesu puix duqv yie mbuo ceng, yie mbuo taaih puix duqv ziex lingh. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaiv. Yie zungv jangx laangz kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv Yesu benx baamh mienh, ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Zoux ziangh nzoih zuqc naaiv. Yie zungv jangx laangz kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv zuov Ziouv njoux zuiz-mienh, Ziouv hnamv Ziouv korv-lienh mienh. Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naaiv. Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naaiv. Ih hnoi oix zuqc ginv fu-sux haaix dauh? Fu-sux Tin-Hungh fai fu-sux baamh gen nyei zien? Meih mbuo maiv haih, meih mbuo maiv hiuv fai? Ziouv ganh se zien Tin-Hungh. Tin-Hungh Singx Diex bun mbuo duqv bungx nqoi, Singx Dorn zuqc daaih bun mbuo duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yietc doic jiex doic Ziouv biux mengh ninh nyei en, mbuo sienx zien wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Naaiv norm biauv yiem biauv nyei se Ziouv nyei, bun nyungc-nyungc horpc Ziouv benx cing-nzengc nyei fongc horc, bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei mienh baaux nzung. Ziouv se zien nyei Tin-Hungh, liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv caux sung-sung nzuih ceng zien wuov dauh Ziouv. O, ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv longc zuiz ceng zien wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh nzauh yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mv baac yie ganh nzauh yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Tov jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zunc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux beiv fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov, Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc ndouv ba'gi yungh Ziouv kouv yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv gouv jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maaih zaux hoc nqaang Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liuz nziaamv nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu hnangv bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzauh nzengc yietc zungv zuiz. O zuiz lingc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi, laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc jiex nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang hnangv Ziouv ganh puix duqv cing. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie miuc ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh Naaiv jiex daaih mbuo hoqc taux oc, gan longx Ziouv nyei waac, zaangh jienv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan longx Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac. Liuz ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux hoqc linc Ziouv nyei waac. Yiem naaiv Singx Nzung Sou oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 73 yiemc mingh taux 80 yiemc, hoqc linc Ziouv nyei waac fai gorngv learn fai study God's word. Mbuo zuqc hoqc, hoqc linc Ziouv nyei waac. Mbuo haiz jiex nyei oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo hoqc ziangx Ging-Sou mi'aqv loh, ninh mbuo doqc ziangx Ging-Sou mi'aqv loh nor. Yie sienx gorngv maaih mienh haih hnangv nor gorngv nyei oc, mv baac naaic mv doix-diuc Ging-Sou. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, hoqc linc Ziouv nyei waac naaic, m'daaih hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, hnoi-hnoi zuqc zoux jienv nyei. Naaiv jienv nyei hnangv nor, Singx Nzung Sou 119 zaang 73 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih nyei buoz zeix yie daaih, aengx liepc yie. Tov bun yie bieqc hnyouv weic bun yie duqv hoqc linc meih nyei lingc. Taaih meih wuov deix mienh buatc yie ziouc a'hneiv haic, weic zuqc yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. O Ziouv aac, yie hiuv duqv meih siemv nyei waac se baengh fim nyei, yaac hiuv duqv yie zuqc siouc kouv meih ziepc zuoqv nyei zoux. Tov ziux meih laengz bun meih nyei bou nyei waac longc meih ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv orn yie nyei hnyouv. Tov meih korv-lienh yie, bun yie duqv ziangh jienv, weic zuqc meih nyei leiz-latc bun yie a'hneiv. Tov bun ceng-hlo nyei mienh zuqc nyaiv, weic zuqc ninh mbuo maiv longc leiz nyei hoic yie, mv baac yie ganh aeqv, yie fei fangv meih hatc nyei waac. Tov bun taaih meih wuov deix huin nzuonx daaih lorz yie, weic bun ninh mbuo hiuv duqv meih nyei waac. Tov bun yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei leiz-nyeic yaac maiv maaih dorngx nqemh, weic bun yie maiv zuqc nyaiv. Hnangv nor mbuo daux gaux oc, liuz mbuo juangc jienv gorngv, mangc gaax mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh aah, hnangv haaix nor, liuz zoux haaix nyungc mbuo zuqc hoqc linc Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic haaix nyungc. Liuz nor mbuo sienx Yesu mienh aah, pou-tong hnoi-hnoi mbuo hnangv nor hoqc linc Ziouv nyei waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, Ziouv aac, tov njaaux yie mbuo hoqc linc meih nyei waac, hoqc linc gan longx meih, hoqc linc taaih meih, hoqc linc hnamv meih, hoqc Ziouv nyei waac hnangv Ye^le^mi gorngv nor, maaih hnyouv hnangv nor, hnangv Ye^le^mi gorngv yiem wuov Ye^le^mi Sou 15 zaang 16 yiemc, Ziouv se nernh jiex nyei Tin-Hungh. Yie duqv meih nyei waac se dorngx yie nyei nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie njien-youh yaac bun yie hnyouv a'hneiv, weic zuqc yie se gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. Yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo gorngv yie mbuo Yesu mienh. Yesu nyei mienh oix zuqc hoqc linc Ziouv nyei waac, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv tong taux meih nyei waac Ging-Sou. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo hoqc linc meih nyei waac, zipv meih nyei waac, mbuoqc meih nyei waac, weic meih nyei waac, meih nyei lingc, meih nyei leiz-latc, meih nyei leiz-nyeic gengh longx haic, jaaix haic, jienv haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, pou-tong mienh mbuo haiz jiex nyei. Maaih mienh ninh mbuo duqv hoqc deix Ging-Sou liuz, ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo hoqc ziangx Ging-Sou mi'aqv loh. Ninh mbuo hoqc duqv biux fai gorngv duqv zeiv daaih liuz, ninh gorngv ninh mbuo hoqc ziangx mi'aqv. Ninh mbuo doqc ziangx Ging-Sou mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, ei Ging-Sou nor, maiv maaih mienh haih hoqc duqv ziangx Ging-Sou. Maiv maaih mienh haih hoqc duqv toux Tin-Hungh nyei waac weic zuqc Tin-Hungh naaic mbuo hnamv zaaic. Hoqc linc Ziouv nyei waac se hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hoqc nyei. Hoqc linc Ziouv nyei waac naaic gauh jaaix jiex yaac gauh zuqc jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo hoqc linc, hoqc hiuv, hoqc mengh, hoqc guenx, hoqc weic bun mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac hoqc linc liuz, se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc ginv orqc, mbuo haih dorh Ziouv nyei waac nyei eix leiz daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo se daaih gorngv hoqc linc Ziouv nyei waac. Hoqc linc Ziouv nyei waac weic zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Mbuo yaac zuotc mienh camv nyei nyungc, dongh yiem Ging-Sou nyei nyungc zeiv. Hoqc linc naaic hnangv nor oc. Hoqc linc Ziouv nyei waac weic bun lingh wuonh haih wangc siangx, lingh wuonh haih henv. Hoqc linc Ziouv nyei waac naaic weic bun mbuo haih hlo, haih sienx wuonv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oc, nor mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih maaih sienx fim. Mbuo mv haih maaih sienx fim yiem dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo zuqc hiuv mbuo se haih sienx. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei nyungc zeiv naaic jiez gorn oc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo zuqc tov Singx Lingh njaaux mbuo. Mv gunv gorngv mbuo doqc Ging-Sou fai mbuo muangx mienh doqc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc zaah Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc longc ziangh hoc daaih corngh, longc ziangh hoc daaih hnamv taux dongh mbuo haiz nyei, zaah taux dongh mbuo doqc jiex nyei, corc mbuo haih doqc wuov deix oc, liuz zaah taux dongh mbuo haiz nyei, dongh mbuo mienh njaaux nyei wuov deix. Mbuo zuqc longc qangx caux mienh juangc jienv zaah. Mbuo se gorngv heuc mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou naaic hnangv nor oc. Daux gaux tov Ziouv, tov Singx Lingh njaaux mbuo, zoux fin-saeng njaaux dongh mbuo haiz nyei. Liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz oc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Dongh mbuo doqc jiex, mbuo hoqc jiex, mbuo haiz jiex, mbuo zaah jiex liuz, mbuo oix zuqc dorh daaih yiem ndo jiex nyei dorngx. Mbuo mienh nyei waac heuc hnyouv. Dorh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zanc jienv mbuo nyei hnyouv, siou ndo jiex nyei dorngx mbuo nyei hnyouv oc. Liuz mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei leiz ziangh caux zoux caux ginv dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Hnangv naaic oc, nyungc-nyungc mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc oc, mbuo hoqc linc Ging-Sou nyei mienh naaic, maaih Tin-Hungh nyei waac njaaux taux nyei, maaih ninh nyei eix leiz njaaux taux nyei, liuz mbuo zuqc ginv daaih ei jienv ninh nyei eix leiz njaaux taux nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic oc, hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic hnangv haaix nor? Mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor oc? Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang oc, mbuo buatc taux yiem naaiv 73 yiemc mingh taux 81 yiemc naaiv oc, mbuo buatc taux mv deix hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh nyei fiem-fingx fai juoqc setv fai ninh mbuo zoux nyei sic. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, da'yietv nyei oc, ninh mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Hoqc linc Ging-Sou, meih doqc Ging-Sou naaic, meih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac Ging-Sou. Singx Nzung Sou 119 zaang 73 yiemc ninh gorngv, Meih nyei buoz zeix yie daaih aengx liepc yie. Tov bun yie bieqc hnyouv weic bun yie duqv hoqc linc meih nyei lingc. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv oc, Ziouv zeix ninh mbuo daaih. Ziouv zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, se hoqc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc Ziouv nyei waac naaic, benx ninh mbuo lingh wuonh sorngx qaqv oc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, weic dorh Ziouv nyei waac daaih yungz ninh mbuo lingh wuonh. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Hnangv naaic nor, ninh mbuo zuqc zaangc dongh zeix ninh mbuo, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Maiv maaih haaix nyungc ndongc dorh Ging-Sou, Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh jienv oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mv maaih haaix nyungc. Weic naaiv oc, nyungc-nyungc naaic zuqc zoux gorn yiem Ziouv nyei waac. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang mbuo oix doqc Ging-Sou, mbuo zuqc daux gaux Ging-Sou, mbuo zuqc baaux Ging-Sou oc, baaux nzung ei jienv Ging-Sou, mbuo zuqc douc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc mbuox mienh taux Ging-Sou nyei waac, yietc zungv zuqc gorngv taux Ging-Sou. Mbuo mv haih hlo, mv haih henv, lingh wuonh mv haih wangc siangx, se gorngv mbuo mv hopv nyanc. Mbuo mienh nyei waac gorngv hopv fai nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Naaiv Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, Bide ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Mbuo hiuv duqv gorngv cing-nzengc nyei nyorx naaic Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc. Mbuo buatc gu'nguaaz cuotv seix daaih nor, mbuo buatc mbuo zuqc uix nyorx ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo benx maa nyei mienh, mbuo nzauh jienv oc, maaih gu'nguaaz daaih mv maaih nyorx gaux uix ninh mbuo. Ih jaax hnoi nor mbuo mv zuqc nzauh oc, mv maaih nyorx gaux, mv baac mbuo haih mingh maaiz jaa nyorx daaih uix ninh mbuo nyei, haih bun ninh mbuo hlo. Fu'jueiv faix mbuo zungv hiuv duqv hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh m'daaih dongh nor eix leiz oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh aqv, oix zuqc hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hnangv gu'nguaaz nor hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, ziouc bun mbuo haih hlo duqv njoux. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv haih hlo. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh daaih nyienv mi'aqv nyei. Mienh dorh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo daaih dongh wuov laanh mienh mv zeiz oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc jaa hiuv Tin-Hungh camv faaux, jaa hnamv Tin-Hungh camv faaux, jaa taaih Tin-Hungh camv faaux, jaa ei Tin-Hungh camv faaux, Jaa mbuoqc Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh aah, bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh aah, a'hneiv taaih Tin-Hungh nyei mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 74 ninh gorngv, Taaih meih wuov deix mienh buatc yie ziouc a'hneiv haic, weic zuqc yie kaux meih nyei waac maiv lamh hnamv dorngx. Naaiv nor, mbuo oix zuqc a'hneiv dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo doqc Ging-Sou nyei waac mienh, buatc mienh jorm hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh a'hneiv haic. Mbuo a'hneiv buatc ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix caux dongh wuov ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo caux nyei doic naaic ceix mbuo fai caeqv mbuo oc, baeng mbuo fai ninh mbuo tor mbuo oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, baeng jienv mbuo, mbuo mingh go ninh mbuo baeng mbuo fai ninh mbuo tor jienv mbuo corc njiec, hnangv mbuo faaux juiz nor. Hoqc linc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo a'hneiv taaih Tin-Hungh nyei mienh, a'hneiv taaih Tin-Hungh nyei jauv. Da'faam nyungc oc, hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv se baengh fim nyei Ziouv. Mbuo yiem naaiv camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh se baengh fim. Ninh mbuo cuotv daaih nyungc-nyungc ninh mbuo guaix naaiv guaix wuov, ninh mbuo nqemh Tin-Hungh mv baengh fim taux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ei Ging-Sou hoqc linc Ziouv nyei waac mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv baengh fim. Singx Nzung Sou 119 zaang 75 yiemc gorngv, O Ziouv aac, yie hiuv duqv meih siemv nyei waac se baengh fim nyei, yaac hiuv duqv yie ziouc siouc kouv, yie zuqc siouc kouv meih ziepc zuoqv nyei. Tin-Hungh naaic baengh fim gorngv, mv gunv gorngv mbuo zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc mbuo buangh nyei sic, Tin-Hungh yaac baengh fim. Mv gunv gorngv zuqc mienh hoic mbuo fai, Tin-Hungh yaac baengh fim nyei. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh siemv fai Tin-Hungh zoux ziex nyungc nyungc-nyungc naaic baengh fim nzengc. Mv maaih yietc nyungc cuotv daaih naaic Tin-Hungh mv baengh fim oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv korv-lienh wuov, weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo mv duqv deic nyuoqc, mbuo duqv tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Yesu. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo oc, mbuo mv zic duqv duqv tin-dorngh, mv baac mbuo duqv tin-dorngh. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic gengh baengh fim gorx. Se gorngv ei mbuo zic duqv duqv nyei nor oc, mouz laanh mienh zuiz-mienh leih Tin-Hungh njang-laangc go, zic duqv ndortv deic nyuoqc. Mv baac weic mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh, weic ninh nyei en mbuo duqv njoux. Weic naaiv Tin-Hungh naaic gengh baengh fim nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, yiem nyungc-nyungc ninh zoux nyei sic. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv oc, Ziouv nyei waac naaic orn ninh mbuo nyei hnyouv. Hoqc linc Ziouv nyei waac mienh naaic duqv Tin-Hungh nyei waac orn ninh mbuo hnyouv. Hnangv yie gorngv lorqc, nzunc baav mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux. Nzunc baav naaic Tin-Hungh mv dau mbuo nyei, dongh mbuo daux gaux nyei wuov zanc. Mv baac mbuo buatc sic ganh nyungc nyei, weic zuqc haaix nyungc deix baav mbuo nyei sic naaic mv yienc, mv baac mbuo buatc mbuo nyei sic mbuo buangh nyei ganh nyungc nyei. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 76 ninh gorngv, Tov ziux meih laengz bun meih nyei bou nyei waac longc meih ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv orn yie nyei hnyouv. Haaix nyungc gauh haih orn jiex mbuo hnyouv, mbuo hnamv daaih? Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac, yie sienx gorngv nduqc nyungc haih orn mbuo nyei hnyouv naaic Ziouv nyei waac hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh a'hnoi ih hnoi yietc liuz mv goiv yienc, ninh nyei waac naaic mv goiv yienc. Hnangv nor naaic nduqc nyungc dongh mv goiv yienc haih orn mbuo nyei hnyouv hnangv. Haih yienc nyei naaic mv haih orn mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv oc, hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv. Zoux haaix nyungc mbuo hoqc Ging-Sou oc, weic zuqc mbuo hoqc Ging-Sou duqv Ziouv nyei waac orn mbuo hnyouv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, ndongc haaix hniev, ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor oc, lungh muonz zanc ziangh muonz nyiemv oc, wuom-mueic liouc cuotv, lungh ndorm zanc haih njiec, haih maaih orn-lorqc nyei. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac orn ninh nyei hnyouv. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh oc, duqv Ziouv korv-lienh, duqv Ziouv korv-lienh, duqv ziangh jienv. Corc mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh aah, mbuo hiuv duqv nyei hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 77 yiemc gorngv, Tov meih korv-lienh yie, bun yie duqv ziangh jienv, weic zuqc meih nyei leiz-latc bun yie a'hneiv. Doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh aah, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo maaih maengc ziangh naaic gengh longx haic aqv. Mbuo duqv ziangh jienv naaiv seix zaangc naaic gengh longx haic aqv. Yiem mbuo nyei maengc mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux nyungc-nyungc mbuo buatc taux hiuv duqv Tin-Hungh gengh korv-lienh gorx mbuo mv fungc aqv. Mbuo mv duqv dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei korv-lienh naaic hnangv nor oc. Mouz laanh mienh horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv duqv deic nyuoqc, mbuo duqv tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Yesu. Duqv mingh tin-dorngh weic sienx kaux Yesu naaic weic ninh korv-lienh mbuo. Weic ninh korv-lienh gorx mbuo, Tin-Hungh nyei korv-lienh hnangv nor, mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh zungv daic weic mbuo. Naaiv mv maaih haaix nyungc oc, se gorngv mbuo naaic taux lungh ndiev zaangc nyei zienh oc, lungh ndiev mienh zaangc ziex nyungc zienh, mv maaih yietc nyungc zienh Gorngv taux gorngv ninh mbuo korv-lienh, mv maaih nyungc zienh orqc. Gorngv taux gorngv zienh naaic korv-lienh ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, mv zaangc Ging-Sou wuov dauh Yesu, mbuo mingh naaic taux lungh ndiev mienh, mv maaih yietc nyungc lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh. Ninh mbuo nyei zienh korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo zienh naaic a'hneiv ninh mbuo, mv maaih jiex orqc. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv mbuo zienh maiv a'hneiv mbuo. Mbuo zienh zanc muoqv mbuo, hoic mbuo, qiex jiez mbuo, mbuo zanc-zanc oix zoux horpc mbuo zienh nyei hnyouv, mv baac mv haih zoux duqv horpc ninh mbuo nyei hnyouv. Zanc-zanc maiv a'hneiv mbuo hnangv. Mv baac hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo duqv Ziouv korv-lienh, duqv ziangh jienv duqv hiuv duqv gorngv Ziouv korv-lienh ninh mbuo. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo fei fangv Ziouv nyei waac, dongh ninh mbuo zuqc mienh hoic ninh mbuo ziangh hoc. Singx Nzung Sou 119 zaang 78 yiemc gorngv, Tov bun ceng-hlo nyei mienh zuqc nyaiv, weic zuqc ninh mbuo maiv longc leiz hoic yie. Mv baac yie ganh aeqv, yie fei fangv meih hatc nyei waac. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyei orqc. Se gorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, dongh mbuo zuqc mienh ceng-hlo, zoux maux nyei mienh, zoux ziex nyungc hoic mbuo nyei jauv orqc, zuqc mienv, zuqc mienh hoic mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv nor zoux. Ninh gorngv, mv gunv gorngv mienh hoic ninh, ninh ganh aeqv, ninh fei fangv Ziouv nyei waac. Jiez sin daaih yaac jangx taux Ziouv nyei waac, bueix njormh yaac jangx taux Ziouv nyei waac, nyie daaih ndaamv muonz ndaamv seix yaac jangx taux Ziouv nyei waac, lungh muonz zanc bueix njormh yaac jangx taux Ziouv nyei waac, niouv jienv cie mingh naaiv mingh wuov zoux gong yaac zanc-zanc jangx taux Ziouv nyei waac, fei fangv Ziouv nyei waac, mv la'kuqv Ziouv nyei waac, nzamc jienv Ziouv nyei waac, buih jienv Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac, doqc jienv Ziouv nyei waac, gorngv jienv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh, doqc Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo jangx jienv, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux naaiv nyungc sic. Tin-Hungh nyei waac haih gorngv orqc, ninh nyei eix leiz gorngv taux nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh hiuv duqv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei fuqv, zieqv duqv Ziouv nyei qiex. Naaiv hnangv nor, Singx Nzung Sou 119 zaang 79 gorngv, Tov bun taaih meih wuov deix huin nzuonx daaih lorz yie, weic bun ninh mbuo hiuv duqv meih nyei waac. Hoqc linc Ziouv nyei waac mienh gengh hiuv duqv Ziouv orqc. Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex yaac hiuv duqv yie, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Maaih mienh sienx Yesu mienh orqc, Ging-Sou nyei waac ninh mbuo mv hiuv duqv. Liuz mienh gorngv Ging-Sou waac orqc, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei qiex ninh mbuo zungv zieqv mv duqv. Weic zuqc ninh mbuo mv doqc, ninh mbuo mv hoqc linc Ziouv nyei waac. Mienh gorngv taux Ging-Sou orqc, ninh mbuo yaac zieqv mv duqv naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Wuov zuqc hnoi mienh gorngv jaav ninh mbuo yaac zieqv mv duqv, zien ninh mbuo yaac zieqv mv duqv. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh orqc, ninh mbuo maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 80 yiemc ninh gorngv, Tov bun yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei leiz nyeic, yaac maiv maaih dorngx nqemh, weic bun yie maiv zuqc nyaiv. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac. Tov bun yie nyei hnyouv ei jienv. Hnyouv naaic dongh ndo jiex nyei mienh, ndo jiex nyei maengc, yiem nyei maengc naaiv ei jienv meih nyei waac. Naaiv ninh nyei tov, ninh nyei daux gaux orqc, hoqc linc Ziouv nyei waac mienh naaic, mbuo gengh maaih hnyouv. Se gorngv orqc, meih gengh doqc Ging-Sou nyei mienh, meih hoqc Ging-Sou mienh, zien-zien dongh maaih hnyouv zaah Ging-Sou nyei mienh, maaih hnyouv dongh gengh hoqc Ging-Sou, hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv dunh yunh lorqc, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac, dongh ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei. Mv zeiz nor mbuo goiv sienx hnangv, mbuo mv baac mv zeiz sienx ei nyungc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou gorngv taux sienx ei, hoqc linc Ziouv nyei waac se jienv orqc, se jienv weic zuqc kungx Ging-Sou nyei waac, kungx Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh zoux nyei gong, hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx caux juoqc setv. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc linc Ging-Sou, hiuv duqv ninh nyei eix, hiuv duqv haaix nyungc ninh a'hneiv, hiuv duqv ninh haaix nyungc ninh mv a'hneiv, hiuv duqv gorngv mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv nor qiemx zuqc Ziouv, mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv nor caux Ziouv horpc hnyouv, kungx Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv naaic. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc linc Ziouv nyei waac. Mv daan naaiv, hoqc linc Ziouv nyei waac naaic bun mbuo hnangv haaix nor gan longx Ziouv, hnangv haaix nor haih maaih sienx fim, hnangv haaix nor haih simv nqoi, hnangv haaix nor haih sienx wuonv Tin-Hungh. Hoqc linc naaic hnangv haaix nor ziangh caux zoux ei Ziouv nyei waac. Hoqc linc Ziouv nyei waac naaic hnangv nor, mouz deic naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh jienv haic orqc. Sorng mbuo haih doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mv haih doqc Ging-Sou mienh, mbuo zuqc muangx mienh doqc Ging-Sou daaih bun Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv coqv cuotv seix gu'nguaaz nor, gu'nguaaz ninh mbuo buatc orqc, jiez gorn ninh hopv nyorx. Zoux douc ninh nyanc hnaangx mau nyei. Lauh deix ninh hlo jienv mingh, ninh oix zuqc nyanc orv, nyanc lai, nyanc ziex nyungc domh mienh nyei hnaangx. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo buatc benx gu'nguaaz, benx fu'jueiv, benx mienh lunx mienh, benx domh mienh, mv deix zungv naaiv gorngv taux lingh wuonh nyei jauv orqc. Mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor, mbuo mv haih kov sienx Tin-Hungh daaih nor, mienh doqc bun mbuo muangx, mienh gorngv bun mbuo muangx, mbuo caux jienv mienh hoqc. Lauh deix orqc, mbuo ganh oix zuqc hoqc, mbuo ganh oix zuqc nyanc, liuz mbuo ganh oix zuqc mingh mbuox mienh caux jienv Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu mienh hnangv nor orqc. Da'nyeic nyungc, hoqc linc Ziouv nyei waac tengx haaix nyungc mbuo? Hoqc linc Ziouv nyei waac naaic tengx haaix nyungc mbuo orqc? Hoqc linc Ziouv nyei waac naaic da'yietv nyungc orqc, tengx mbuo souv wuonv, sienx wuonv yiem buangh zuqc sic, yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc mv mbaang orqc. Hoqc linc Ziouv nyei waac naaic bun mbuo maengc mv mbaang nyei. Mbuo buatc orqc, Baulo ninh gorngv maaih deix mienh ninh mbuo nyei maengc hnangv nzangv yiem wuov koiv nor, ndortv koiv mi'aqv. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo yiem sienx gorngv taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv, ninh mbuo suei mi'aqv. Ninh mbuo tiux hnangv, tiux mv taux dorngx. Ninh gorngv hnangv mborqv jaax mienh, ninh mbuo suei mi'aqv. Weic naaiv orqc, yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 27 yiemc hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, Yesu gorngv orqc, yaac ei jienv zoux, haiz Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang. Mbuo buatc taux mbaang mi'aqv. Naaiv yiem i gitv lungh ndiev ih jaax hnoi mbuo buatc duqv nqaengc gorngv maaih wuom yiem wuov koiv buonc daaih. Mbuo buatc taux mv daaih gorngv maaih domh wuom-laangc buonc daaih hnangv. Maaih nziaaux, maaih loc, maaih ziex nyungc buonc daaih. Mbuo mangc orqc, biauv dongh ninh zoux duqv wuonv nyei, zoux duqv yiem la'bieiv baengh gu'nguaaic fai yiem mbaengx gu'nguaaic fai wuonv nyei dorngx nor, mv gunv nziaaux ndongc haaix hlo buonc daaih, wuom ndongc haaix hlo guaatv daaih, mbuo buatc biauv wuonv nyei. La'guaih caengx daaih nyei biauv nor, mbuo buatc orqc, wuom fai nziaaux buonc mv dien hnangv, mbaang mi'aqv. Loc fai ndau fai mbaang mv dien orqc, mbaang nzengc. Lomh-lomh nyei mbaang nzengc. Mbuo buatc ih jaax hnoi naaic mbuo buatc duqv nqaengc nyei. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor orqc. Se gorngv mbuo hoqc linc Ziouv nyei waac, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo haiz Ziouv nyei waac fai gorngv mbuo doqc, haiz naaic maaih eix leiz gorngv mienh gorngv daaih mbuo haiz fai mbuo ganh doqc Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac liuz, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac mi'aqv. Liuz mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc sic cuotv daaih orqc, mbuo nyei maengc naaic hnangv gomv biauv nor, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mv gunv gorngv duih domh mbiungc, maaih deix gu'nguaaic yiem gu'nguaaic hoic njiec, wuom hlo guaatv yiem ga'ndiev cuotv daaih nyei sic, borngz domh nziaaux fai buonc biauv fai zoux haaix nyungc orqc, biauv yaac mv mbaang. Mbuo nyei maengc haih buangh zuqc nyungc-nyungc sic, mv baac mbuo nyei maengc naaic mv mbaang. Jaa buangh zuqc sic, jaa sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo jaa wuonv. Weic zuqc mv deix sic cuotv daaih naaic bun cing gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv orqc. Hnangv nor, mbuo buatc taux maaih ziex norm dorngx, mbuo buatc nziaaux jiex mingh, mbiungc jiex mingh, loc jiex mingh, maaih ziex nyungc torngx liuz, mv norm biauv corc yiem jienv zoux haaix nyungc orqc, weic zuqc gorn-ndoqv wuonv. Naaic bun mbuo mangc taux naaiv, ninh mbuo ceix daaih wuonv nyei. Mv baac se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei, mbuo ganh yaac doqc Ziouv nyei waac nyei, mbuo muangx mienh gorngv Ziouv nyei waac nyei, mbuo mingh buoqc zaangc nyei, mv baac mbuo haiz liuz haiz liuz hnangv, mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv nyungc mienh naaic benx hnangv hngongx nyei mienh. Hngongx nyei mienh naaic mv ei Tin-Hungh nyei waac. Hngongx nyei mienh yiem cong-mengh waac gorngv, hngongx nyei mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh, liemh mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Wuom hlo guaatv, borngz domh mbiauz, maaih sic cuotv daaih yiem maengc nor, mbuo buatc mbaang. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo oix mangc gaax mienh nyei sienx fim naaic hnangv nor, dongh ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Buangh zuqc sic, buangh zuqc baengc, buangh zuqc dongh ninh haih ndortv maengc nyei sic orqc. Nor mangc gaax ninh mbuo sienx fim hnangv nor. Mbuo oix mangc gaax sienx Yesu mienh, ninh mbuo caux mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo buangh zuqc sic naaic ninh mbuo dau hnangv nor. Mbuo buatc hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc orqc, mv gunv gorngv wuom fai loc fai ndau fai guaatv nzengc dongh ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ninh mbuo ndortv nzengc. Ninh mbuo biauv yaac ndortv nzengc, ninh mbuo ndeic yaac ndortv nzengc, ninh mbuo gaeng-zuangx ndortv nzengc, ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv yiem biauv ndortv nzengc fai orqc. Sienx Yesu mienh ninh gorngv, O, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc dongh baamh gen ga'naaiv. Mv baac deix naaic mv jienv, jienv yie mbuo hmuangv doic mv zuqc ndortv maengc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo corc maaih maengc nyei. Ga'naaiv mv jienv orqc. Ninh haaix nyungc ndortv fih hnangv nyei. Mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, o, ziangh seix zornc daaih, ziangh seix zoux daaih, ziangh seix bietv daaih, liemh zeih ndortv nzengc. Mv gunv gorngv loc fai wuom fai nziaaux buonc fai orqc biauv fai. Hnangv nyei janx-doic nor, Bueix ndamv wuonx ndamv seix domh ndiangx ndortv mborqv njiec ninh biauv. Jiez sin daaih ninh gorngv, O, gengh laengz zingh gormx fungc aqv. Ndortv mborqv zuqc mv zeiz yie bueix qongx. Yie laaic duqv gorngv zorc longx mi'aqv. Yie naaic gaax ninh haih zorc duqv longx, zorc longx mi'aqv. Ninh gorngv, O, zorc mv longx oc, yietc hlaax nyieqc mv baac zorc mv hingh. Mbiungc ndortv njiec, mbiungc liemh njiec mborqv biauv tong, mbiungc liemh njiec gu'nyuoz biauv waaic nzengc. Liuz douz daic 10 hnoi mv maaih douz, cuotv ga'nyiec mingh buov wuom, buov wuom bieqc biauv zoux caaiv zuqc ndorpc fai orqc, liuz pietv ninh nyei wuom-jorm ziangh sin pietv mv ndaangc. Liuz pietv daaih zaux huv nzengc, bueix jienv ndie-sai biauv, mv daan gorngv biauv zuqc ga'naaiv, zuqc ndiangx mborqv zuqc waaic, mv maaih douz hnangv, liemh cie mv haih niouv, bueix jienv ndie-sai biauv beu jienv zaux. Maaih ziex nyungc ninh gorngv taux orqc, mv deix sinc hnangv ninh gorngv, O, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv, Mv baac laengz zingh haic Tin-Hungh, mborqv zuqc mv zeiz yie mbuo bueix norm qongx. Laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo corc maaih maengc ziangh nyei. Ninh corc hnangv nor gorngv orqc, maaih mienh dongh mv maaih deix nor gorngv, O, gengh se mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ga'naaiv, maengc ndongc naaiv mv benx, wuonc qiex ndongc naaiv mv benx, ninh hnangv nor sienx orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv wuonc qiex, mv zeiz gorngv maengc orqc. Nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, sinx mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Mangc gaax naaiv jaaix nyei fai? Mbuo maaih Tin-Hungh gaux bun mbuo fai, fai dongh mv deix sic? Naaiv jangx jienv orqc, hoqc linc Ziouv nyei waac naaic tengx mbuo orqc, haih wuonv, haih wuonv dongh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Hoqc linc Ziouv nyei waac duqv Singx Lingh longc Ziouv nyei waac sinx mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei hnyouv, sinx mbuo nyei eix, dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei jauv, dorh mbuo nyei, bun mbuo haih maaih cong-mengh wuonh zaang. Hnangv da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc gorngv, oix zuqc simv nqoi maiv sienx Tin-Hungh mienh wuov deix mienh nyei gouv-laaix, yaac oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc sin zaangc nyei qaqv se tengx duqv nyungc baav, mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh orqc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, weic nyungc-nyungc maaih lamh longc yaac tengx duqv naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Jangx jienv orqc, hoqc linc sin zaangc naaiv tengx duqv mv seix naaiv baamh gen, mv baac hoqc linc Ziouv nyei waac naaic tengx duqv ih seix, tengx duqv nqa'haav hingv seix. Yiem wuov tin-dorngh Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 71 yiemc ninh gorngv, Yie zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz. Ninh zieqv duqv nyei orqc, se gorngv mbuo hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc kouv mv baac longx nyei bun mbuo hoqc linc. Nzunc baav naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei zaux mv mun, nyei zaux mun yie dorh naaic gorngv ziex nzunc mv baac nyei zaux mun daaih bun yie zueiz jienv wuov hoqc linc taux gorngv dingh njiec hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Bun yie hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh ndongc haaix jienv, Tin-Hungh ndongc haaix jaaix. Tin-Hungh bun mbuo haih mingh haih daaih ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix. Naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo zuqc hoqc linc muangx waac. Hipv^lu Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 17 zaang 19 yiemc ninh gorngv oix zuqc hoqc linc taaih Ziouv. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, yiem Naanc Zingh Nzung orqc, da'faam zaang 27 yiemc ninh gorngv hoqc linc maaih noic. Mbuo buangh kouv naanc mbuo zuqc hoqc linc maaih noic. Mbuo buatc taux mbuo buangh zuqc ziex nyungc mbuo zuqc hoqc linc taaih Ziouv. So hoqc linc naaic maaih ziex nyungc nyei hoqc nyei. Hoqc linc muangx Ziouv nyei waac, hoqc linc ei Ziouv nyei waac, hoqc linc taaih Tin-Hungh, hoqc linc maaih noic diev yiem mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc orqc, hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh nyei zingh nyeic naaic hnangv Singx Nzung Sou 19 zaang da'cietv yiemc mingh 11 yiemc, yie doqc Ging-Sou ndaauv nyei orqc. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei zingh nyeic naaic mbuo muangx mv zaang Ging-Sou, Singx Nzung Sou 19 zaang da'cietv mingh taux 11 ninh gorngv, Ziouv nyei leiz-latc fai gorngv Ziouv nyei waac se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Mbuo buatc nyei orqc, hoqc linc Ziouv nyei waac naaic bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz-nyeic se kaux duqv wuonv nyei, bun maaih cong-mengh, yaac ninh gorngv bun maaih cong-mengh nyei mienh maaih cong-mengh. Mbuo buatc taux hoqc linc Ziouv nyei waac mv daan gorngv bun mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih, bun mbuo maaih cong-mengh. Ziouv hatc nyei waac horpc nyei, bun gan nyei mienh maaih njien-youh. Mbuo buatc taux hoqc linc Ziouv nyei waac nyei zingh nyeic naaic, bun mbuo nyei hnyouv fingv, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo maaih njien-youh orqc, maaih baengh orn. Ziouv nyei waac horpc nyei, bun gan nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv nyei lingc cing-nzengc nyei, bun mienh haih mengh baeqc, bun mbuo haih mengh baeqc. Mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuh diuc se baengh fim nyei, se gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix jiex zien jiem. Hoqc linc Ziouv nyei waac naaic maaih jaax-zinh gorx gauh jaaix jiex zien jiem orqc. Yiem mbuo nyei lungh ndiev ih zanc norm ziangh hoc, jiem mv maaih jiex ndongc naaiv jaaix jiex. Norm ziangh hoc jiem jaaix jiex yiem naaiv lungh ndiev orqc, yiem zinh ndaangc taux ih zanc aqv, jiem jaaix jiex ndongc ih zanc aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, hoqc linc Ziouv nyei waac naaic gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix jiex zien jiem, yaac gauh jaaix jiex mueiz-dorngh, dongh yiem mueiz-pengx liouc njiec nyei mueiz-dorngh gauh gaam jiex, gauh jaaix jiex, gauh jaaix jiex jiem, gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Ziouv nyei waac hnangv nor. Ninh gorngv, naaiv deix leiz-latc kuinx meih nyei bou, meih ei jienv naaiv deix waac zoux maaih domh zingh nyeic. Yie se daaih gorngv oc, hoqc linc Ziouv nyei waac nyei domh zingh nyeic naaic haaix nyungc? Domh zingh nyeic se bun mbuo hnyouv fingx jiez daaih, bun mbuo kaux wuonv duqv ninh naaic, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo maaih orn-lorqc, bun mbuo mv daan hnangv oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv jaaix jienv. Yiem naaiv seix zaangc naaic haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc, lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc, Ziouv nyei waac yietc liuz mv jiex naaic, bun cing gorngv Ziouv nyei waac naaic gengh jaaix jiex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, hnangv haaix nor hoqc linc Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo oix hoqc linc Ziouv nyei waac naaic, mbuo hnangv haaix nor haiz? Da'yietv jiex nyungc mbuo zoux naaic, hoqc linc Ziouv nyei waac mienh oix zuqc haiz Ziouv nyei waac, fai gorngv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Haiz naaic mbuo zuqc muangx oc. Haiz Ziouv nyei waac se hungh hec jiex wuov nyungc dongh mbuo zoux taux hoqc linc Ziouv nyei waac. Hoqc linc Ziouv waac zorngv mbuo mv haih doqc mv baac mbuo haih muangx oc, haih muangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Sic naaic maaih camv nyei, mbuo maaih ziex dauh mbuo gox baan oc, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo mv duqv kauv hoqc, mbuo yaac mv duqv doqc jiex sou nyei mienh. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nzauh jienv gorngv mbuo mv haih doqc Ziouv nyei waac. Mv baac ih zanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, maaih mienh doqc ziangx Ziouv nyei waac, mbuo haih bungx daaih muangx. Mbuo haih bungx daaih muangx yietc norm ziangh hoc naaic, mbuo haih muangx yietc buonv sou mienh doqc hnangv nor. Mbuo haih bungx daaih muangx nyei sic, hnangv yie gorngv nor, sic naaic se mbuo camv nyei oc, mbuo mv hoqc linc zanc-zanc haiz fai muangx Ziouv nyei waac. Sic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo camv nyei mbuo mv zeiz zanc-zanc hoqc linc muangx Ziouv nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, ih zanc maaih jaa-sic daaih yaac maaih zuotc norm kuotv nyei ga'naaiv oc. Mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo mingh yangh jauv, mbuo zorqv daaih zuotc jienv mbuo norm kuotv bungx jienv muangx, yangh jienv jauv mingh muangx Ziouv nyei waac. Hnangv Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc gorngv, hnangv naaic mienh sienx weic ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Mienh mv haih sienx Tin-Hungh se gorngv ninh mv haiz taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo duqv haiz weic maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Nzunc baav naaic mbuo mv haih doqc nzaangc oc, mv baac mbuo haih muangx dongh mienh njaaux taux, mienh doqc taux wuov deix. Yie se daaih gorngv kuinx mbuo jiu-baang mienh oc, nzuonx mingh mbuo bungx ziex nzuonx nyei. Hnangv yiem dieh norm dorngx maaih ziex dauh ninh mbuo haiz nzuonx liuz ninh mbuo aengx muangx nzuonx. Muangx doz naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv muangx nzunc gaux mi'aqv, muangx nzunc liuz naaic deix baav mbuo haih la'kuqv nyei. Hnangv jiex daaih nor hoc dauh, jiex daaih norm buoqc zaangc hoc dauh mbuo zungv la'kuqv mi'aqv, zorngv mbuo mv muangx guenx nor oc, hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, hnangv Matv^taai Sou 13 zaang da'9 yiemc nor ninh gorngv, haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo sienx Yesu mienh aqv, hnangv haaix nor hoqc linc oc, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, maaih normh nyei mienh baeng normh muangx longx. Hipv^lu Sou da'2 zaang da'1 yiemc gorngv, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Maiv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih zien leiz go. Naaiv mbuo haaix dauh hiuv duqv naaic oc? Se gorngv mbuo haiz zien leiz liuz mv baac mbuo mv muangx longx, mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, zaih dangh nziouv zanc mbuo leih naaic. Mbuo buatc maaih mienh jiez gorn ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo haiz zien leiz ninh mbuo jorm hnyouv nyei, sienx lauh deix ninh mbuo leih zien leiz mi'aqv, horpc zuqc jaa sienx lauh ninh mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo leih go weic zuqc hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, ninh mbuo mv muangx longx dongh ninh mbuo haiz jiex nyei leiz. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo leih go zien leiz. Se gorngv mbuo mingh buoqc zaangc oc, mingh jiu-baang dongh ei jienv Ging-Sou douc doz nyei jiu-baang nor, zoqc zoqc mbuo duqv haiz doz nyei. Se gorngv mbuo mingh juangc jienv doqc Ging-Sou hnangv mbuo yiem Sunday school nor, zoqc zoqc mbuo yaac aengx haih duqv haiz doz. Mbuo ganh aengx haih bungx muangx yiem jaa-sic oc. Mbuo maaih jaa-sic wuov deix mbuo aengx haih bungx muangx, mbuo aengx haiz doz. Liuz haaix nyungc mienh oc, gorngv haaix nyungc mienh mbuo haiz Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei qiex oc, mbuo naaic gaax naaic, haaix nyungc mienh dongh ninh mbuo gengh maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei qiex mienh, zien-zien sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv. Weic zuqc oc, Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh naaic, ninh mbuo muangx nyei qiex, ninh mbuo a'hneiv nyei qiex, ninh mbuo gan yie nyei qiex, ninh mbuo muangx nyei waac. Maaih mienh camv nyei gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo mv ei jienv ninh nyei waac zoux nyei mienh. Mbuo gorngv heuc ninh zoux Ziouv hnangv. Zien-zien naaic mbuo mv haih heuc ninh zoux Ziouv, se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh naaic. Yo^han Sou da'8 zaang 47 gorngv, Haaix dauh yiem Ziouv daaih, wuov dauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx maiv muangx ninh nyei waac. Naaiv mengh nyei oc, yiem Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh muangx Yesu, haiz Yesu nyei waac. Hnangv ba'gi yungh nor, zieqv duqv ba'gi yungh Ziouv oc. Yie mangc Janx yungz juv, yie mangc Janx yungz dungz, yie mangc Janx yungz jai oc, ninh mbuo zoux benx documentary wuov, ninh mbuo zoux daaih bun mienh hoqc taux wuov. Mv deix naaiv mbuoqc horngh haic oc, saeng-kuv zieqv duqv ninh mbuo Ziouv nyei. Ninh mbuo zoux nyungc baav qiex, heuc nyungc baav qiex, ninh mbuo nyei saeng-kuv zieqv duqv ninh mbuo. Hnangv ninh mbuo gorngv, lungh hnoi zanc ninh mbuo bungx jienv ninh mbuo nyei dorngx oc, bungx jienv yiem ziex norm dorngx nyei, mv baac ninh mbuo heuc naaic dongh haaix buonc nyei saeng-kuv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo Ziouv nyei. Naaiv naaic bun taux mbuo nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei Ziouv, mbuo haiz ninh nyei qiex naaic mbuo zieqv duqv. Weic naaic meih haiz mienh douc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh yiem Ziouv daaih, wuov dauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih haiz mienh douc Tin-Hungh waac naaic gorngv, O, naaiv Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv gorngv nyei waac, fai gorngv mienh daaih hemx yie, mienh daaih hemx yie. Fai gorngv Ziouv nyei waac bun taux yie, Ziouv oix yie hiuv duqv naaiv, Ziouv oix yie hnangv nor zoux, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux yie. Mbuo hnangv nor buatc taux fai mbuo gorngv, O, naaic mienh gorngv yie. Fai gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux yie. Naaiv jienv ninh bun mbuo mangc taux Baulo ninh mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv oix zuqc longc hnyouv dorng zuangx doqc Ging-Sou, zunh doz njaaux mienh, yaac zoux jienv mingh taux yie taux mbuo naaic. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang 13 yiemc. Ninh mbuox dorh jiu-baang mienh oc, oix zuqc dorng zuangx doqc Ging-Sou nyei waac, njaaux mienh, douc doz, yaac zoux jienv mingh taux yie taux meih mbuo naaic. Se gorngv mbuo oix haiz Ziouv nyei waac, mbuo oix zuqc muangx longx, oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv muangx longx nyei. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv hnangv nyim njiec ndau nor. Tin-Hungh nyei waac naaic nyim oc, mv baac ndau naaic mv mbenc longx nor oc, mv zipv duqv. Ndau ngaengc, ndau maaih nqimv, ndau dorh mienh caaiv nyei dorngx, ndau yiem biei lomc, m'deix ndau naaic mv longx oc. Se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv mbenc jienv zipv longx nyei nyim naaic, mbuo zipv mv duqv oc. Liemh mv haih cuotv, maaih deix cuotv dangh baav haih mv haih hlo. Mbuo oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv naaic gaax ganh, haaix nyungc nqaeqv jienv bun yie mv haiz Ziouv nyei waac fai mv muangx Ziouv nyei waac fai mv haiz Ziouv nyei qiex ih hnoi oc. Mbuo mienh fiev nzung, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi naaic oc. Naaic mv zeiz gorngv mbuo haiz Ziouv nyei qiex lorqc, mv baac se gorngv mbuo haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, mbuo haiz Ziouv dongh hnoi. Hnangv norm ziangh hoc mbuo haiz mienh douc doz, mbuo haiz Ziouv dongh naaic. Weic zuqc Ziouv naaic mbuo oix haiz ninh oc, mbuo zuqc doqc ninh nyei waac. Ninh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Muangx haiz, muangx fai haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc faix fim nyei. Meih haiz nyei se yiem Tin-Hungh daaih fai oc? Mbuo mangc gaax doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Weic naaiv mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Maaih Singx Lingh dorh mbuo, njaaux mbuo. Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh daaih njaaux mbuo. Nzunc baav naaic Tin-Hungh longc mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux mbuo, mv baac mbuo zuqc faix fim nyei. Mv zeiz gorngv haaix nyungc mbuo goiv muangx nzengc. Njaaux jaav nyei mbuo goiv muangx nzengc, mv zien nyei mbuo mangc gaax ninh mbuo njaaux naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai, mangc gaax ninh mbuo ziangh naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai, yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, mangc gaax ninh mbuo njaaux liuz nzuonx mingh zaah mangc gaax Ging-Sou doix-diuc nyei fai. Mv zeiz nor mbuo haaix nyungc mbuo goiv muangx nzengc oc, maaih deix ninh mbuo njaaux jaav nyei mbuo sienx dorngc. Weic naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc zaah hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo zuqc, hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc muangx fai mbuo zuqc haiz oc, da'nyeic nyungc, mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac. Oix zuqc doqc Ziouv nyei waac. Se gorngv lengc jeiv oc, mbuo haiz Ziouv nyei qiex dongh mienh doqc, fai mienh doqc daaih oc, mienh njaaux nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac weic mbuo doqc Ging-Sou liuz, dongh mbuo doqc nzaangc nyei mienh, mbuo haih doqc nzaangc mienh mbuo zuqc doqc. Mv haih doqc nzaangc nyei mienh, mbuo oix zuqc muangx mienh doqc. Mbuo jaa doqc, mbuo jaa longc ziangh hoc caux ninh jiu tong, mbuo jaa haiz ninh nyei waac nyei qiex, jaa zieqv duqv ninh, jaa zieqv duqv ninh nyei qiex, jaa haih bun ninh nyei waac daaih dorh mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh oix zuqc doqc Ging-Sou weic zuqc haaix nyungc oc? Doqc Ging-Sou, Ziouv nyei waac weic bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei za'eix caux ninh nyei mienh hnangv nor haih ziangh, hnangv nor haih zoux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou nyei waac nor, mbuo caamx baav lauh deix nor, hnangv Janx nyei waac gorngv, se gorngv mbuo mv doqc naaic mbuo mv nyanc hnaangx. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh yiem naaiv zei oc. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc zei mienh. Se gorngv mbuo mv zei oc, zei i ziex hnoi mbuo mv nyanc haaix nyungc yungz mbuo nyei sin oc. Mbuo nyanc haaix nyungc haiz kuv nzengc oc, mbuo haaix nyungc mbuo haiz ngorc nzengc. Mbuo nyei sin naaic, se gorngv mbuo mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx naaic, mbuo jaic jienv mingh, mau jienv mingh. Mbuo jienv nyei oc, mbuo gengh zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo. Hnangv yie gorngv, mbuo mv haih doqc mv baac mbuo zuqc bungx muangx, hnoi-hnoi zuqc bungx muangx. Mbuo jiez sin dauh mbuo mingh nzaaux hmien nzaaux sin, bungx jienv Ging-Sou nyei waac muangx. Mbuo cuotv ga'nyiec mingh fioux dorngx zoux haaix nyungc, zouv hnaangx zouv laih, bungx jienv Ging-Sou nyei waac muangx, weic bun mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh zanc-zanc naaic mienh. Mbuo hiuv duqv Yesu naaic haaix nyungc nyei? Ninh zanc-zanc naaic mienh camv jiex joux waac. Ninh naaic gaax, Meih mbuo maiv doqc jiex Ging-Sou fai? Corc mbuo mangc Matv^taai Sou 19 zaang da'4 yiemc, Maako Sou 12 zaang da'10 yiemc, mienh cai naaiv cai wuov, Yesu naaic gaax, Mbuo mv doqc jiex Ging-Sou fai? Mbuo mv doqc jiex Ging-Sou fai oc? Doqc weic bun mbuo hiuv duqv, hiuv liuz mbuo zuqc ei jienv zoux, weic zuqc mv deix mienh ninh mv hiuv, ninh mv haih ei. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Mbuo mv doqc jiex fai? Yiem loz-ngaengc waac fiev jienv nyei niaa, mbuo mv doqc jiex fai? Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, Doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc. Doqc Laauc Yaangh Sou oc, doqc Ging-Sou mienh, muangx haiz naaiv deix waac nyei mienh, ei jienv zoux nyei mienh yaac maaih orn-lorqc. Weic naaiv oc, deix sic cuotv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Mbuo buatc taux buo nyungc oc, doqc, muangx, ei jienv zoux nyei mienh maaih orn-lorqc. Maaih deix doqc hnangv mv ei. Mv zeiz hnangv nor. Oix zuqc doqc liuz, oix zuqc muangx, oix zuqc ei jienv zoux. Doqc mv buonv sou liuz oc, mbuo zuqc muangx naaic, muangx naaic maaih ei jienv oc. Maaih mienh ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo mv muangx oc. Mienh gorngv ninh mbuo haiz qiex nyei, mv baac ninh mv muangx. Da'hnangv mbuo zueiz jienv naaiv, maaih camv nyei mbuo haih zueiz jienv naaiv, mbuo haih haiz mienh gorngv fih hnangv nyei, mv baac maaih deix mv muangx. Mbuo nyei hnyouv mv duqv hnamv taux ndaauh mv hiuv. Hnamv gorngv dangh nzuonx mingh mbuo zuqc nyanc haaix nyungc fai, dangh mbuo nzuonx mingh zuqc zoux haaix nyungc fai oc. Mbuo nyei hnyouv mv yiem naaiv liuz, mbuo mv zunv dingc hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Liuz mbuo mv haiz taux Ziouv nyei waac, mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc muangx, yaac zuqc ei jienv zoux cingx daaih maaih orn-lorqc. Mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc, longc ziangh hoc doqc. Mv zeiz gorngv la'guaih doqc naaiv la'guaih doqc wuov oc. Mv baac zueih yietv zueih nyeic nyei doqc, zueih yietv zueih nyeic nyei muangx oc. Mv lauh taux dieh hnyangx. Taux dieh hnyangx mbuo jiez gorn yiem Tin Deic Douh muangx taux Laauc Yaangh Sou, mbuo gorngv, Ih hnyangx yie oix muangx yietc buonv sou. Zoqc zoqc naaic mbuo hnangv nor oc. Fai gorngv, Ih hnyangx yie oix doqc yietc buonv sou, zoqc zoqc naaic hnangv nor. Mbuo zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei yietc buonv yietv buonv muangx jienv mingh. Doqc liuz yaac zuqc dorh daaih ei jienv zoux, hnangv mbuo nyanc lai-hnaangx yungz sin oc. Ih hnoi mbuo nyanc liuz, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv, Ih hnoi yie nyanc liuz orv, yie naaiv mingh yie mv nyanc yietc donx orv aqv. Sin yaac maaih sic. Ih hnoi yie nyanc liuz lai-maeng, yie naaiv mingh yie mv nyanc aqv. Dih hnoi maaih sic. Ih hnoi yie hopv liuz wuom, yie naaiv mingh yie mv hopv, mbuo hiuv duqv zuqc daic. Maaih mienh sienx Yesu mienh gorngv, Ih hnoi yie sienx liuz Yesu, yiem mv hnoi yie sienx liuz Yesu. Mienh dorh yie gorngv mingh sienx Yesu, yiem naaic daaih oc, yiem naaic mingh. Ninh mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz ninh mbuo lingh wuonh. Ninh mbuo mv zuqc nyanc haaix nyungc. Mbuo oix zuqc hnoi-hnoi dorh Ziouv nyei waac daaih yungz, yungz mbuo nyei lingh wuonh hnangv mbuo yungz mbuo nyei sin nor oc. Jangx jienv oc, mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc haiz Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac. Mv daan aac, se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Naaic ganh nyungc nyei oc. Haiz doqc se gauh hungh hec zoux. Mbuo bungx jienv oc, mbuo haiz mienh doqc, mbuo ganh doqc, mbuo mangc jienv sou doqc duqv mi'aqv. Mv baac hoqc naaic ganh nyungc nyei. Mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Hoqc naaic gauh ndo oc, fai gorngv zaah, mbuo mangc taux zaah taux Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc kauv taux Ziouv nyei waac. Mbuo buatc E^se^laa oc, zoux nyungc zeiv taux hoqc Ziouv nyei waac liuz, ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv, E^se^laa longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz-latc, yaac ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh. E^se^laa Sou da'7 zaang da'10 yiemc. E^se^laa naaic ninh longc hnyouv hoqc Ziouv nyei leiz. Hoqc liuz oc, ninh zaah liuz, ninh hoqc liuz, ninh zaah duqv toux, ninh bieqc hnyouv liuz oc, ninh zoux ei jienv liuz, ninh aengx njaaux mienh. Mbuo haiz mienh, hnangv yie gorngv nor, haiz mienh gorngv ninh mbuo doqc ziangx Ging-Sou. Maaih deix doqc ziangx Ging-Sou, doqc ziangx Ging-Sou mienh nor, mv baac ninh mbuo mv ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou waac zoux. Ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei, ninh mbuo mv ei oc, naaic ninh mbuo mv doqc taux, ninh mbuo mv hiuv duqv taux Ging-Sou taux Yesu. Hoqc linc Ziouv nyei waac mienh naaic weic bun mbuo haih hiuv duqv hnangv nor ziangh horpc Ziouv nyei hnyouv, ziangh horpc Ziouv za'eix, ganh hoqc hiuv. Liuz naaic mbuo jienv nyei oc, liuz aengx njaaux ganh, liuz aengx njaaux mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv ganh mv haih hiuv duqv, corc ganh mv hoqc, ganh mv ei, ganh yaac mv haih njaaux oc. Weic naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu gorngv mbuo ganh maaih nqanx ndiangx yiem m'zing naaic mv haih tengx mienh baan la'fapv oc. Ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mv baac mbuo ganh mv ei oc, mbuo mv haih mingh mbuox mienh gorngv oix zuqc ei naaiv, weic zuqc mbuo ganh zungv ei. Mv baac E^se^laa oc, benx nyungc zeiv bun taux doix-doic mienh, bun nyungc zeiv bun taux zoux dorh jiu-baang mienh, bun nyungc zeiv bun taux zoux die nyei mienh, bun dongh wuov dorh biauv zong nyei mienh, ninh longc nzengc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Liuz ninh ganh ei jienv zoux, liuz ninh aengx njaaux Ziouv nyei waac mienh. Hnangv nor mbuo zoux die mienh, mbuo hoqc Ziouv nyei waac liuz, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac liuz mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo buatc oc, Mbe^li^o jiu-baang nyei mienh zoux nyungc zeiv fih hnangv nyei. Ninh gorngv mv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Naaiv Baulo njaaux yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 11 yiemc. Mbuo hnamv nor, ninh mbuo hnamv duqv nqoi. Ninh mbuo hnamv duqv nqoi nor, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh bun ninh mbuo. Hnamv duqv nqoi, hnamv duqv mengh, maaih hnyouv longc hnyouv hoqc, jorm hnyouv muangx doz, liuz ninh mbuo zaah Ging-Sou. Mv daan gorngv ninh mbuo haiz hnangv Baulo gorngv, mv baac ninh mbuo zaah Ging-Sou. Mangc gaax naaiv doix Ging-Sou fai mv doix, doix loz-ngaengc waac fai mv doix. Zaah liuz buatc doix Ging-Sou nyei, buatc Baulo douc doix Ging-Sou nyei, ninh mbuo ziouc ei jienv zoux. Yiem mbuo nyei jiu-baang mienh, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo haiz mienh douc kuv fienx, mbuo da'yietv diuc mbuo zoux naaic, mbuo zuqc jorm hnyouv nyei muangx doz, nzieqc nzingx muangx doz. Mbuo nyei jiu-baang naaic da'gengh hnangv nor nyei. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo nzuonx biauv mingh oc, mbuo zaah mangc gaax dongh mbuo haiz nyei doz, zaah hnoi-hnoi oc, mv zeiz zaah nzunc, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou. Mbuo mangc naaiv benx mbuo nyei nyungc zeiv nyei. Se gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo mv zaah jiex Ging-Sou, mv koi jiex Ging-Sou, zuov taux ih hnoi kov koi oc, mbuo yietc norm buoqc zaangc nyanc donx hnaangx naaic, mbuo gengh ngorc, lingh wuonh gengh ngorc haic, lingh wuonh mv wangc siangx. Mbuo gengh zuqc bungx oc, mbuo mv haih doqc nyei, mbuo gengh zuqc hnoi-hnoi bungx Ging-Sou muangx, bungx mienh njaaux nyei doz yiem jaa-sic. Mbuo haih doqc naaic, mbuo dorh daaih doqc, m'zing njang deix mbuo maaiz jaa-sic daaih longc. Ih zanc mbuo nyei jaa-sic naaic ninh doqc jienv liuz ninh mingh jienv mingh, mbuo haih mangc jienv mingh hnangv nor, hungh hec gorngv fungc aac. Weic naaiv oc, mbuo hoqc liuz nyei mienh mbuo ei jienv zoux, ei jienv zoux nyei mienh oc, naaiv jienv nyei mbuo buatc taux ninh mbuo naaic hnangv nor, mbuo benx nyei mouz deic hnangv nor oc. Mv daan hnangv oc, haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, oix zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Ziux yiez fei fangv naaic benx jangx Ziouv nyei waac, nzamc Ziouv nyei waac, buih Ziouv nyei waac. Naaiv se benx hoqc linc Ziouv nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo jangx Ziouv nyei waac, Janx nyei waac gorngv memorize. Mbuo jangx naaic hnangv nor, yie hiuv duqv mbuo gox jienv mingh aqc duqv bun mbuo jangx nyei. Yie ganh yaac hnangv nor nyei. Gox jienv mingh heuc jangx hnangv yaac jangx duqv benx aqv. Nyei forv-zeih an haaix ndau yie yaac jangx duqv. Hnangv naaic ih zanc nyei forv-zeih zuqc yie an zunv dorngx. Haaix nyungc dongh jienv bun yie nyei, yie an yietc norm dorngx, yietc liuz an norm dorngx, weic zuqc yie jangx duqv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo gox jienv mingh aqc duqv bun mbuo jangx, mbuo nyei heuc jangx yaac mv henv yaac mv mbienc. Haaix nyungc mbuo yaac jangx duqv mbuo, mv baac yie gorngv mbuox mbuo mv duqv ndortv hnyouv. Mbuo gox jienv mingh mv baac mv duqv ndortv hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo nyei sin gox jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc nyiemz fingv henv jienv mingh yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei m'zing mbuov jienv mingh, mbuo mv haih doqc Ging-Sou, mbuo jaa bungx daaih muangx Ziouv nyei waac. Mbuo jaa muangx mv nangc haaix aqv, mbuo jaa mangc Ziouv nyei waac. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc jangx Ging-Sou. Jangx Ging-Sou naaic ndongc haaix longx bun mbuo oc. Jangx Ging-Sou, Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic gengh camv gormx fungc aqv. Yie saauv deix bun mbuo muangx jangx Ging-Sou nyei fuqv oc. Se gorngv mbuo jangx Ging-Sou, dorh Ziouv nyei waac siou jienv mbuo nyei hnyouv oc, Singx Lingh haih dorh mbuo jangx nyei daaih bieqc taux mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zuqc seix, mbuo yaac haih hingh jiex dongh mbuo zuqc seix nyei. Hnangv Singx Nzung 119 zaang 11 yiemc ninh gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie mv baamz zuiz dorngc meih. Jangx Ziouv nyei waac naaic, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv bun mbuo mv baamz zuiz. Se gorngv mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo jangx jienv oc, mv gunv gorngv nzunc baav mbuo zuqc seix oc, se gorngv mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih yiem jienv mbuo hnyouv nor, liemh zeih zuqc seix, liemh zeih mbuo ziouc daaih suei mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, siou jienv mbuo nyei hnyouv oc, hnangv naaic nor, mbuo mv haih hingh jiex dongh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, hingh jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv oc, siou jienv mbuo nyei hnyouv, jangx jienv Ziouv nyei waac. Mbuo jangx Ziouv nyei waac naaic tengx mbuo nyei sienx fim wuonv. Cong-Mengh Waac 22 zaang 17 yiemc taux 19 yiemc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac naaic, mbuo haih sienx Ziouv nyei waac. Hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo se sienx Ziouv waac liuz, mbuo se haih sienx duqv wuonv. Sienx fim naaic mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo mv haih sienx oc. Weic naaic jienv nyei mbuo buatc mienh nyei sienx fim naaic mbuo mbungh mbienv mbienv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ninh mbuo buangh zuqc sic ninh mbuo maiv dorngx kaux, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo haih kaux duqv wuonv yiem Ziouv. Mbuo buatc taux jangx Ziouv nyei waac tengx mbuo zoux Ziouv nyei zorng-zengx oc. Gong-Zoh Sou 2 zaang 14 mingh taux 40, Bide mbuo ninh mbuo zoux Ziouv zorng-zengx, nzamc Ziouv nyei waac. Se gorngv meih mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, meih buangh zuqc mienh, meih hnangv naaiv gorngv mbuox mienh taux Ziouv nyei waac? Meih buatc mienh buangh zuqc sic, meih hnangv naaiv dorh Ziouv nyei waac mingh kuinx ninh mbuo? Meih hnangv naaiv dorh Ziouv nyei waac mingh orn ninh mbuo, dorh Ziouv nyei waac mingh nuqv mbuox ninh mbuo gorngv, orqc, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor? Mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac haih nzamc Ziouv nyei waac nyei. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv zeiz gorngv mbuo gorngv, mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh gorngv, Ging-Sou nyei waac gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo buatc Yesu ganh gorngv oc, Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Jangx Ging-Sou, Ziouv nyei waac naaic dorh mbuo nyei maengc oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 24 gorngv, Meih njaaux yietc zungv nyei waac bun yie a'hneiv, yaac zoux yie caangh laangh nyei mienh. Ziouv nyei waac naaic dorh mbuo nyei maengc zoux mbuo nyei caangh laangh mienh. Maaih leiz gorngv, yiem naaiv seix zaangc nor, yie hiuv duqv nyei mbuo maaih sic mbuo oix lorz mienh tengx mbuo zoux caangh laangh mienh nyei. Mv baac Yesu mienh naaic, da'yietv jiex wuov nyungc caangh laangh mienh naaic, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv dongh mbuo buangh zuqc naaiv deix sic naaiv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor zoux duqv horpc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv oc, mbuo hnangv nor zoux daaih horpc mienh, mv baac hnangv nor zoux daaih horpc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc. Yesu zoux nyungc zeiv mbuo buatc taux ninh zuqc seix ziangh hoc yiem Matv^tai Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 11 yiemc wuov, ninh zuqc mienv seix ziangh hoc oc, ziex nzunc nyei ninh zuqc seix oc. Yesu hnangv nor gorngv oc. Nzunc nzunc Yesu gorngv oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Bun cing gorngv mbuo haih hingh jiex mienv weic mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zoux nzuqc ndaauv doix-dekc taux zuqc seix nyei sic. Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh zoux nyungc zeiv mbuox mbuo gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh dorh Ging-Sou daaih caux mienv doix-dekc, dorh nzuqc ndaauv daaih caux mienv doix-dekc. Naaiv jienv nyei jangx Ziouv nyei waac haih hnangv nor. Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv waac, mbuo mv haih baeng cuotv daaih nyei. Maaih sic, maaih mienh daaih yuoqc mbuo, maaih mienh daaih nduov mbuo, ndortv deic nyuoqc nyei zuiz, mbuo zungv mv hiuv duqv oc, yuoqc zuqc mbuo weic zuqc mbuo mv maaih Ziouv nyei waac daaih tengx mbuo dangv jienv doix-dekc hnangv nor. Jangx Ziouv nyei waac naaiv gengh longx haic. Dorh Ziouv waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv naaic gengh maaih ziex nyungc fuqv hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, hoqc linc Ziouv nyei waac se benx yietc nyungc yietc seix nyei gong. Mbuo jangx jienv oc, hoqc linc Ziouv nyei waac naaic benx yietc seix nyei gong. Mv maaih mienh gorngv ninh mbuo hoqc ziangx Ging-Sou. Hnangv yie gorngv, yie jangx, yie gorngv mbuox nyei dorn, nyei dorn duqv 4 hnyangx hnangv, ninh mingh Ging-Sou horqc aqv. Ih zanc ninh mingh taux doqc diuh nyungc sou caux jienv mv baac mingh Ging-Sou horqc taux ih zanc. Mv baac maaih camv gorngv taux Ging-Sou jauv ninh mv hiuv duqv. Nzunc baav ninh corc naaic taux Ging-Sou jauv hnangv nor hnangv nor nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, mv maaih haaix dauh mienh haih hoqc ziangx Ging-Sou. Hoqc linc Ziouv nyei waac naaiv benx yietc seix nyei gong. Mbuo haiz, mbuo doqc, mbuo hoqc, mbuo jangx, mbuo dorh daaih buih, dorh daaih longc. Se gorngv mbuo dorh daaih ei jienv zoux, ei jienv ziangh yiem mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh buatc maaih goiv yienc nyei maengc. Yie longc ziangh hoc camv gorx mbuox mbuo taux taaih Tin-Hungh nyei waac, hnangv nor hoqc linc Tin-Hungh waac. Maiv gunv mbuo haiz, doqc, hoqc, mbuo jangx, mv baac se gorngv mbuo mv ei, tengx mv duqv mbuo. Naaiv mbuo haaix dauh nyanc ndie nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mingh ndie-sai, ndie-sai tengx mbuo zaah mbuo nyei baengc. Ndie-sai gorngv mbuo maaih nyungc baengc, nyungc ndie zorc duqv longx, bun jienv mbuo, mbuo mv nyanc oc, mv daaih mv tengx duqv mbuo. Mbuo haih haiz doz, haih doqc doz, haih hoqc, haih jangx Ging-Sou, mv baac mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, mv tengx duqv mbuo. Hnangv Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc nor, Ziouv nyei waac se zien leiz. Se gorngv mbuo oix zuangv Ziouv oc, oix zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc, kungx Ziouv nyei waac zien nyei leiz bun mbuo haih zuangv ninh, zuotc ninh. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo juangc jienv hoqc linc Ziouv nyei waac. Mbuo haih hoqc ziex nyungc, mbuo haih longc ziex nyungc jaa-sic daaih haiz, daaih doqc, daaih jangx, daaih muangx. Ih jaax hnoi mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh oc, mbuo maaih phone guai oc. Mbuo maaih jaa-sic daaih bun mbuo haih muangx doz. Mv zeiz gorngv mienh waac haih hiuv duqv jienh waac, liemh jienh waac muangx. Hoqc taux diuh nyungc, hoqc dauh, hoqc taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Norm-norm buoqc zaangc mbuo zuqc hoqc nyungc siang deix. Hnoi-hnoi mbuo zuqc hoqc nyungc siang nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv mbuo gox jienv mingh, mbuo nyei heuc jangx ndortv jienv mingh, corc mbuo mv dorh siang daaih hoqc jienv mingh, mbuo jaa ndortv jaa ndortv jienv mingh. Hipv^lu Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv, weic naaiv, weic haaix nyungc oc? Weic mbuo haiz liuz zien leiz nyei mienh. Weic naaiv naaic weic haaix nyungc oc? Weic mbuo haiz zien leiz nyei mienh, mbuo gauh oix zuqc muangx longx dongh mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Maiv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih zien leiz go. Naaiv benx domh donv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc sienx, oix zuqc ei. Hnoi-hnoi nzunc-nzunc dongh mbuo koi Ging-Sou, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Se gorngv mbuo zien-zien nyei sienx Ziouv nyei mienh oc, se gorngv mbuo zoux ba'gi yungh nyei mienh, mbuo zieqv duqv mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv, mbuo haiz hnangv Yesu ganh gorngv nor, yiem Yo^han Sou 10 zaang 27 yiemc, Yie mbuo haiz liuz kuv fienx oc. Hipv^lu Sou ninh gorngv, Yie mbuo haiz liuz kuv fienx hnangv ninh mbuo haiz nor. Mv baac ninh mbuo haiz liuz nyei kuv fienx maiv tengx haaix nyungc ninh mbuo, weic zuqc haiz liuz ninh mbuo yaac maiv sienx. Hipv^lu Sou 4 zaang 2 yiemc gorngv, mv deix mienh haiz hnangv yie mbuo haiz nor. Hnangv mbuo zueiz jienv nor, maaih deix mienh haiz fih hnangv nyei, mv baac se gorngv ninh mv sienx, ninh mv ei jienv zoux. Ging-Sou ninh gorngv, mv tengx duqv ninh mbuo haaix nyungc, weic zuqc ninh mv ei. Hoqc linc Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, weic zuqc bun mbuo haih ei. Mbuo hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, weic bun mbuo ei Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz doqc ziangx Ging-Sou, fai gorngv mbuo doqc ziangx Ging-Sou, mbuo hoqc duqv 20-30 hnyangx Ging-Sou aqv, mbuo hoqc ziangx liuz hnangv nor, jienv jiex naaic mbuo hnangv nor ei Ging-Sou nyei waac. Dongh mbuo hiuv duqv nyei wuov deix mbuo hnangv nor ei. Mbuo nyei maengc hnangv nor gauh zuangv Yesu Giduc. Mbuo nyei maengc hnangv nor gauh gan longx ninh. Mbuo nyei maengc hnangv nor gauh zoux cing-nzengc, gauh simv nqoi zuiz yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx yaac maaih ziangh hoc hoqc linc Ziouv nyei waac. Yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo zuqc muangx meih nyei waac, oix zuqc doqc meih nyei waac, oix zuqc hoqc meih nyei waac, oix zuqc jangx meih nyei waac. Jienv jiex dongh yie mbuo zoux liuz mv deix bun yie mbuo ganh zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Yie mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac, oix zuqc kaux Ziouv nyei waac, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo nzauh jienv maaih mienh ninh mbuo duqv muangx longx haic, muangx longx haic mv baac nzauh heix ninh mbuo haih leih go Ziouv, weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv zoux. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh yie mbuo haiz yiem m'normh dorh Ziouv nyei waac bieqc ndo jiex nyei dorngx yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac gengh jaaix haic, gauh jaaix jiex jiem, gauh gaam jiex mueiz-dorngh, gauh maaih jiex jaax-zinh, gauh maaih lamh longc jiex, maaih lamh longc jiex nyungc-nyungc sic. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, mv gunv yie mbuo buangh nyei sic haaix nyungc, yiem haaix norm deic-bung buangh haaix nyungc sic, yie mbuo maaih Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Sic yie mbuo buangh mv fih hnangv, mv baac tengx yie mbuo jaiv sic wuov dauh Ziouv se fih hnangv nyei, mv goiv yietc a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Weic naaiv yie mbuo haih kaux wuonv ninh. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo buangh nyei mv fih hnangv, zuqc seix zuqc hoic nyei mv fih hnangv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx yiem Yesu Giduc. Yie mbuo haih mangc dingc hoz nqaang, haih mangc dingc yie mbuo tin-dorngh, dongh maaih hnoi yie mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem yie mbuo tin-dorngh, bun yie mbuo buangh zuqc nyei sic funx benx heng nyei, mv haih beiv taux dongh nqa'haav hingv yie mbuo duqv nyei yietc liuz nyei njang-laangc. Weic naaiv bun yie mbuo sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, bun yie mbuo sienx ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo jaa hiuv duqv Ziouv nyei waac, weic yie mbuo jaa hiuv meih, jaa hnamv meih nyei waac, weic zuqc yie mbuo jaa hnamv meih, jaa ei Ziouv nyei waac, weic yie mbuo jaa ei meih oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.